Ketek kapal selem. Biar cepet sehat, kito hirup jugo. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Obat wong Palembang kalu lagi sakit, ini dio lah, ngirup cuko. Cicil lagi, guys. Cukonyo kental. Kental, pedes, mantap. Ayam jugo makan ini. Pakai tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Pempek kulit lanyang sikok, berarti lah sehat nian. Besok boleh balik oleh dokter. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nganyang sekali lagi lah.